ah crusade kan camping kan tuah. Chuna upa pawl ciangnak ka cawnpiak hna. Sianginn cu a hre ni le niam a lin tuk i minung a zaza nan cawn tikah khan ti kor a van i ken lomi le kuak bawm ai ken lomi hi ka mu bak. Ka rawl ni le ṭam an ti kor rim kha ka ri cang. Kha zeizong sisehlaw thlifim don ta ka duh ve le nazi cheu te kan din lai i kuak a zumi nan va zu lai lengah tikor a hmawm mi nan va hmawm lai i a chungah nan van i luhpi ti lai lo aw ka ti hna. Khrihfa upa pakhat ai thaw le saza peng a pam tuk lo hmanh maw nazi cheu i din cu hmusung ton har nan si. Ramdang ah nan kal fawn kan khua zeitik na phak te lai kan thei lo. Na rak phak tikah kan thi lai kan nun lai kan thei lo. Nazi cheu din cu a pam tuk. Kuak zuk caan in nazi cheu pek su. Van kan thei thiam biakinn si lo hi sianginn si ko hi. A hmai khan chim lo zuk pa an kan ngeih la ti. Laimi hi Pathian bia cu kan duh tak. Pathian kan duhnak lungthin khan Pathian nih huatmi zong kan duh chih peng. Ka pa nan kuak rim cu pei ka celh lo le ti ko rim he ka rit cu ka ti. Takhan te a piat in na chim ti. Kan chuak le thlifim cu ka dong le exercise ka la le. Pakhat nu a ra le a hong ka chon le ti kor chu van i hmawm le. Saya pa na fale cu padat thlan si kha. An yang cem hi dei khi thai si. Ah pahnih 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 kai ti. A ka chawnh lengmang. Siamang kam ra le ka nu ti le hawi ti. Zia nu bu pa na si lo ma? Na piangthar cang si lo maw ti thar e. Zia ti kor na cu na mom. A ti le ti kor mom ha fek an ti le. Ka theih bal bak lo. Ti kor mom ha fek an ti le ka mom ti. O ti kor mom cu ha fe nak ma ka ti le o ti. A siaran ve ti lo le a va kal le put ti a van chak le a ha pakhat man um ti lo. Cu zong ah cun hei zum khawh ṭheo. A Laimi hlen kan hei fawi ve. Ti kor hmawm cu a fe nak sa a hmawm tu kha ha tling ten nei phung si. Ha pakhat man nei ti lo ti kor hmawm ha fe nak te hei zum ṭheo. Ham tu hi kan nei ko eh. Cucaah cun no Galati dal thumnak Paul nih Galati mihrut hna zei nih thla an hamh hna. Laimi kan i cawnpiak ning cu a fim phung zong kan si lo hrim. Ar kan van thah kan ngakchiat lio ah a todop kan van i suah tim le suah hlah zia ningṭi pannak ti si. Ayo ka pa pa tor si cu pa tor chungkhar dawh ta khan kan ṭhan cu. Ar a cit le lung kan van suat in sual hlah ti le ziah lunglonak. Na fale he an ngakchia ten biatak chim. Zan ih lai zong a tuanbia kan chim la te puvom le phete ti lo. Kan ngakchia ten phete ko nan kan chim le kan phet ning. Phet lo awk hrim a ṭha lo nan kan chim mi hrim kha phete lo. Ayu. David kong hna te na chim. Joseph kong hna te na chim. Puvom ni tak tikhur a huah le ti lang. Kan ngakchia le atu tiang ka phil khawh lomi kan ha te van tlong le ka nu ka ha tlong kan ti. Inn chung ah va chep lo langak pa ka ha chia hei lak lo na ha tha van ka pe ti ti. A zei langak ni zei ha thla nei la. Kan rak i zum le kan rak i ken. Langak pa ka chia lak lo na ha tha. Ka tuak lengmang ah hin kha bantuk chungkhar i ka rak ṭhan i hi tluk ka fim khawm hi ka kharuah. Hi tluk ka fim khawm hi ka kharuah ba kharum. An rak kan cawnpiakmi kha fimnak phun a si lo re. Khati te khan kan hei ṭhan cu. Hi tluk ka fim khawm hi Thiang Thlarau nih ka cawnpiak sa si. Thiang Thlarau cu a fim lomi fimtertu ding ka ti kha. Kei cu tu ka fale he ngakchia ten ṭha tein ka chimh hna. Ka um lo tuk ve tikah han kan kan nu nih cun si lo lo cu rak cawnpiak ve hna kaw. Zan khat cu ka fapa te nih a nau nu te kha ti hram ti hram la zan khat i lo a ṭap ko. Pa kan ti cu nek nei deuh kho ti hram ti hram le a nau nu te kha ṭap. A ṭah hnu khan a hei ṭhi rih hoi cu. Ṭap hlah, biula ṭap hlah, ṭah ngai um. Kawm tangah bawm in an phurh la. A cu kum sarih minung i ṭah ngai le bawm phurh cu ka khuaruahhar tuk. Eh, ka fapa hman ti lo ka ti. Ṭawsalai kai lak la van hlei thang. Zei na ti ka ti lo, ṭah ngai um ka ti ko ti le. Ra kan kawl la ṭah ngai cu ka ti. Aban bakan ka hruai kawm tang kha ka ceu. Khoi ṭah ngai. Na hrok hrolong te chim la. Na nau cu ṭap la te, na ti hram te, na vuak te ṭap la te. Ṭha tein ngai ka ti. Na nau na ti hram le a ṭap, na nau ṭah thawng kha nangmah le keimah nih kan ngaih. Nangmah le keimah hi ṭah ngai kan si. Amah nih cu ṭah ngai cu. A farnu a ṭah te le kan kan ngei ko cu ta. Ṭah ngai kan si. Fale takhan nan cawnpiak. Aho nih dah an chim ka ti le ka nu nih. Sabak cun ka au ko. Ka fale hi na duh paoh te khan hrokhro chim hna lah ka ti. Capo si lo, an ngakchia te hin cawnpiak hna. Laimi cu mithi lo. Malaysia ka kal le Malaysia pastor ka chuan ka tuan le a hmung pa te he cun kan um ṭi hna le thlacam kan vak le member pakhat sin thla ka va cam la ka ti le an fapa te rak ṭap kum nga hrawng te kha rak ṭap le a nu nih ṭap hlah pastor para khi an tlaih la Laimi zia hi an tlaih la ti ko ka holh duh lo ngam bawm in an phurh la ka thu le pate ka ti le hawi ti kha thla kan cam lai mu ka ti le a mitthli te hnawh ko na min ho ka ti le cung bawi ti na ka thei maw ka ti le aw sada pa biakinn ah kan hmuh tawn ti aw mi tlaih hmang ka si lo bawm phurh hmang zong ka si lo nangmah tlaih ah ka ra hrim kan tlai lai lo ka ti chim hau cu Culo cun mi tlai tuah ka ruah lai cu ta. Malaysia nih an ṭih cemmi cu palik tlaih si. A ka ṭih la ti ka phang le kan kan tlai lai lo. Atu ka rat hi nanmah thluachuah hal piak ka ra ka ti. Zeidah thla kan cam piak lai ka ti. Ngai u kum nga minung nih zeidah thla kan cam piak lai ka ti. Sazapa ram thumnak ah tuan te kan kal nak hnga ti. Zia ram thumnak kal cu na duh ka ti le siang Malaysia sianginn ṭha um lo le ti. Ram thumnak kan kal colh ahcun sianginn ṭha ka kai le ca ka thiam lai ti. E kan sam piak lai mu ka ti. A lucung te baka kut ka chuan le maw Pathian hi na fate ngakchia te hi fim duhnak lungthin a nei ka ti. Malaysia saupi umter hna hlah law ram thumnak kalter law sianginn ṭha zong ah va kaiter law hmailei ah nu le pa ca bawmchan awk tlak seh thla ka cam le amen ka ti le Bawipa nih thlawn chuah seh aw ka ti le e te kun ah ka tlaih le ka chuah lai te ah kan tlai maw ka ti le tlai hlah ti aw kei cu mi tlaih hmang ka si lo na nu bantuk zong lihchim ka hmang lo bye bye pa tor te hman khi dawh mi ṭhihnak nan hman cu phung si lo kan tuk ha Cucaah cun dawhawh Pathian bia kan theih zongah kan ṭih peng. Kan luat kho bak lo. A nawlbia rumro i i ti lengmang ahcun luat khawh si lo te.